Jila kullakanaka, suyt'aw jatha wakichäwimpi utjäwinakamaru purt'anita jumanakampi chikancht'asiñataki. Miércoles mä urunaka makipawayi, aka noviembre 2 phaxsita. Anchhitapachanxa, niyapuniwa utjäwinakana, kawkhanakantixa saräwinakasa utji ukarjama phuqt'asipkarakta sistanwa costumbres ukanakampi. Aka costumbre tuqinxa niwa kikipäkiti, jiwasanakanxa, yaqhipanaka qharuruwa aqta urumpi sarantaskani, yaqhipawjansti viernes ururaki, yaqhipawjansti jichhüru chika urutawa, y hasta almanakaru katuqt'añäni sasina wakicht'asipxi, utjäwinakapan khitinakatix juk'ampisa junt'unipki jupanaka, ukatxa jupanakaxa mayacht'asipxiwa familianakampi, jay ukhamata, kunataki, oracionampi amtt'añataki. Ukat anchhitapacharuxa yasta yaqhipa utjäwinakanxa inasa niya ch'usktawayxarakchi. Nayra pachanakaxa risa risa sistan ukanaka wali utjirïn jichhürunakanxa, ukax janiwa ancha uñjawayatäxarakiti. Ukhamarakiwa, saräwis tuqinxa, aka costumbre tuqinxa, taqikunawa mayjt'awayxaraki nayra pachata jichhürunakaru. Nayraxa risañanakatakixa tunqu t'ant'as lurayaña, jan ukax tunqu caswira sistan ukatxa, ukaxa t'ant'axa cebadata, jay ukhama, jupha caswirampi, jay ukhamanay ukat. Jichhürunakanxa ukanakax janiw ukhamäxiti, jan ukaxa chhaqtawayaskiwa, kunatixa akax muxsa achunaka utji fruta sistan ukanakakiwa, jilpachaxa alaqt'asitäxaraki. Jichhax uñjaraktanpi munata markachirinaka, janiwa ancha uka fruta sistan ukanakax utjawaykiti. Kunata, janixay jallux purxat'awaykchiti ukatjama. Ukampisa sapxarakistuwa khitinakatixa junt'u tuqinak qamasipki jupanakaxa. Platanonakasa, postrenakasa, ukhamaraki papaya, ukanaka panqarasipkiwa, ukatxa niya chaqalluxi ukharukiwa puqurawayxi, q'illurawayxi, yasta wañarawayxi, yaqhipanaka willirtasiwayxi, ukat kunatstisa, janixay wasiru purxchitix, ukatjama ukhamaxi, ukawa mayjt'awayxi, umapuniwa munasiritayna sasina sapxaraki. Ukhamasti jila kullakanaka aksa provincias uksanakansa, ukhamaraki jichhürunakan jiwasanakaxa, umatjamaxa t'aqhisisipktan, ukampisa khä suma awkirukiwa mayipxtana, gloria qarpampi warxatt'anipxistpan sasina. Anchakiti pachasa qinayrantataki, anchakiti purxatt'anispa taqinitakisa, kusisiñarakispa. Jiwasanakax ukwa suyapxarakta. Jisk'a jamach'inakasa, wali q'uchupxi janicha, akhama juk'a purxatt'awayki ukhasx maymaranakasti janiw ist'asiwayxänti. Ukanakawa jiwasanakanxa, jakäwis taypinxa, nayraqataxa sumpach uñakipt'aña, kunatixa jiwasanakanxa jach'aru tukuñat sipansa, jiwaspacha jisk'aru tukupxarakiñan kunjamtixa qullan arunakapansa, Biblian qillqataki ukarjam. Uka arunakampi jumanakar arumt'anipsmana jichhasti, mä q'uchumpi wakichäwi akhamata qallant'arakiñäni miércoles arumankasi. A ver, apanatakampi, jichhakuncha. A ver, apanataka altura, altura, jilanaka kullakanaka. Jiksa wali qarit jamachixtanampi. Jichhaw qantaskaraktan, taypinkaskaraktan, ukhamaxa. Mayata, mayata. Conjuntonaka. ch'amacht'añäni. Primavera del Norte. Aleluya, aleluya, sasin amparanakampi, jiksa. Ukhamata jila kullakanaka, jichharumanxa kasti aruskipt'añäniwa. Kunatixa Monseñor Percy jupaw arxayt'istani, ukasti munasiñ tuqitwa jupax jilpach arst'awayaraki qillqatanakarjama. Jumanakax ullart'apxama Romanos, akax San Pablo, jupaxa qillqt'awayki Roma markankirinakaruxa, ukanxa jupax 8 t'aqapasti 12 ukawjanaka, ukatsti ullart'apxarakitaya akaxa. Kunatix wakichataki ukanakaxa, jiwasanakanxa sañäni aka Éxodos ukwa ullart'apxät juk'ampis, Éxodos ukana, capítulo 22, versículo 20, 26 ukawjanaka, ukatsti payirinsti Tesalónica ukanxa, juk'a maya ukat nayraqatarus ullart'askakiñäni Evangelio ukansi, Evangelio San Mateo ukana. Ukampisa jichhaxa Monseñor Percy sapxarakistuwa, kunalaykutixa wakisiwa jiwasanakanxa uñakipt'apxañanakasa, Biblianakasax payaru jaljatawa sasi, Antiguo Testamento, Nuevo Testamento, jay ukhamat. Jichhaxa aka Nuevo Testamento sistan ukanxa machaqa alianza ukawa qillqt'ataraki. Antiguo Testamento ukansti utjiwa akaxa 46, ukaxa yaqha jaljt'ata Hebreos aruna, ukat 7-ki ukasti akaxa llamado siwa, jawsatäkaspas ukhamawa complementario utjiwa deuterocanónica, jay ukhama phuqhacht'ataraki. Ukhamawa ukaxa jiwasanakanxa utjaraki. Canónicos ukansti 39 libros, jay ukhamawa ukanaka jiwasanakan wakicht'ata. Ukat sarakiwa maysatxa, kunatixa Antiguo Testamento ukanxa San Pabloxa jilpacha qillqt'awayarakchixa pankanakxa. Ukasti San Pabloxa 14 pankanakwa qillqt'awayarak ukanwa, jupax juk'ampisa munasiña tuqitxa qhanañcht'awayxi. Sasinwa akhamata arxayt'apxarakista, juparu katuqt'añäni. Solamente está ordenado para que amemos a Dios sobre todas las cosas. Entonces, miren, queridos hermanos, por eso muchas veces lo decimos, la palabra amor resume toda nuestra vida cristiana. Este es el Antiguo Testamento. También lo hemos traído el de griego. Es Nuevo Testamento. El libro de hebreo tiene 47 libros. 46 libros exactamente. Y siete son llamados deuterocanónicos, porque fueron escritos en griego. Y 39 son los canónicos, porque fueron escritos en hebreo y no en griego. Y esos libros no los reconocieron los que hicieron la lista, el canon judío. Por eso dicen, no ve, ah, esta Biblia tiene menos libros. No, es simplemente el criterio del canon. 46 más 27, 63 libros de la Biblia. Y los 27 libros del Nuevo Testamento están escritos en griego. De esos 27, 14 ha escrito San Pablo. Y San Pablo es el que ha escrito la definición más bella del amor. En Primera Corintios 13, como todos ustedes muy bien conocen. Ahora, queridos hermanos, ¿qué es lo que dice la palabra de Dios, tanto de nuestra Biblia hebraica como la de la griega? Y allá está nuestra Biblia en español. Dice que todo lo que nosotros hacemos, por eso le preguntan los maestros de la ley, ¿cuál es el mandamiento fundante, importante? Y el Señor les dice, todo lo que nosotros hacemos está ordenado a vivir el amor de Dios. Ukhamatwa jichhasti chikancht'asiskaraktana radiona yatiyäwinakapampi, phuqhañäni ukata kutt'anitaskani. Ukhamatwa jila kullakanaka, suyt'awjata wakichäwimpi chikancht'asistan, ukhamasti wakisirakiwa qullan arunakaxa ullart'apxañanakasa Bibliana qillqt'ataki, ukata ukarjama amuyt'apxarakiñäni Evangelio San Mateo apostoluna qillqatap. Jaqhupasti 22 t'aqapasti 34 ukawjita ullart'arakiñäni, ukanxa jiwasanakaruxa kunsa qhanañcht'apxarakistu, wakisiwa akanakata amuyt'apxañanakasa. Sarakiwa. Uk ist'asinxa wali muspharapxäna. Jaytanukuwayasinsti sarxapxänwa. Ukürurakiwa saduceonakampi Jesusana ukaruxa jutapxäna. Jupanakasti janiwa jiwatanakana jaktañapxa iyawsapkänti. Ukatwa Jesusaru jiskt'apxäna. Yatichiri, Moisesaxa sänwa, maynitixa jani wawani jiwan ukaxa, sullka jilapawa warmipampi casarasiñapa. Jilapatixa familianas sartayañapataki sasa. Nanak taypinxa paqallqu jila sullkaw utjäna. Jilïrikis ukaxa jiwxiwa, jan wawani, warmipasti sullka jilapampirakiwa casarasi. Uka kipkarakiwa payïri jilapasa, kimsïri jilapa, ukhamawa, ukaxa jila sullkpacha casarasipxi, ukampis jupanakax janiwa wawanïpkiti. Jichhaxa kunapachatixa jakatatäwixa utjkani ukapachax kawkïrina warmipänisa jupaxa paqallqunimpachati casarasxanixa, sasa. Jesusasti jupanakaruxa sänwa. Jumanakaxa wali pantjatapxtawa. Qillqatanxa ukhamaraki Diosana ch'amapsa jani uñt'apxatam layku. Kunapachatixa jiwatanakaxa jaktkani ukapachaxa janiwa casarasiñaxa utjkaniti, ni casarasiwirusa churaskarakiniti. Phuchhanakapxa alaxpachankiri Diosana angelanakapjamäniwa. Jiwatanakana jaktañapatsti, janiti jumanakaxa liyt'apkta, kunjamti Diosaxa siskana ukxa, akhampi sänxa. Nayaxa Abrahamana, Isaacan, Jacobompin Diosapätwa, sasa. Diosan janiwa jiwatanakana Diosapäkiti, jan ukasti jakirinakana Diosapawa sasa. Ukawa qullan arunakaxa jila kullakanaka, ukampisa juk'ampi ullart'askañäniwa, akanxa sapxarakistuwa. Kunatixa fariseonakasti Jesusana saduceonakar amuyt'atapa yatisinxa tantacht'asipxänwa, jupanakana maynirixa ley yatichirïnwa, jupasti yant'añatakiwa Jesusaruxa jiskt'äna, yatichiri. Kawkïri mandamientosa taqit sipana wali jach'axa, sasa. Ukxarusti Monseñor Percy jupaxa akhamatwa arxayt'asipkakistu jiwasanakaru. Y el Señor les dice, todo lo que nosotros hacemos está ordenado a vivir el amor de Dios. Todo. Nuestras oraciones, la celebración de la Eucaristía, nuestras limosnas, todos nuestros actos de piedad, nuestras procesiones, todo tiene esa finalidad. ¿Ya? Pero, ¿dónde le fallamos? En que no somos capaces de amarle al Señor al 100%. Le amamos parcialmente. Porque si nosotros le amáramos al Señor al 100%, la paz y la felicidad del Señor estarían presentes en nosotros. Porque si amamos al estilo de Jesús, ya hemos alcanzado la salvación eterna, incluso sin necesidad de la muerte. Pero como nos reservamos cositas, esas cositas que nos reservamos impiden que alcancemos la paz y la felicidad que nos trae el Señor. A ver, queridos hermanos, si nos ponemos a analizar, ¿cuál es el principal motivo de nuestras preocupaciones? ¿No? Hace ayer, antes, me estaban visitando unas señoritas, dice, el único problema había sido, monseñor, no tener plata. Y ahora que hay platita, estamos bien, dice. Así, ¿cómo está tu relación con tu esposo? Ah, mejor de él ni me hable. ¿No? Entonces, vean, queridos hermanos, yo también he estado pensando en algunas cositas mundanas que me preocupan. Por ejemplo, allá en mi pueblo, he hecho arreglar la casa de mis abuelos, y en eso me preocupo. Ahora, ¿cómo voy a hacer ese tejar? ¿Cómo voy a hacer pintar? ¿Eh? Pero si no hubiera eso, estaría tranquilo, rascando mi barriga, viéndome el Chavo del Ocho. Monseñor Percy saskanawa. Akax wali suma wakicht'atawa. Kunalaykutixa Jesusaxa, juk'ampisa Diosaxa, munasiñwa uñacht'awayi. La palabra amor ukaxa mä jakawiwa, taqpacha cristianos jila kullakanakataki. Ukatapunipi aka Antiguo Testamento, ukata Nuevo Testamento, uka pä qillqatansa munasiñ tuqitxa arsuxa. Diosaxa munasiñapwa jayti uñacht'ayañataki, sapa mayniruxa, kunjamtixa maynixa phuqhañapaki ukharjam. Ukampisa Biblianxa walja libronakaxay utjchixa. Uka taypinxa ukhamar qillqant'atarakipi mä kamachi apsutawa wali aski, ukasti mandamiento más importante siwa. Jumapachpa munasim ukatsti, mä jaqi masimaruxa munasirakima sasin. Aksa tuqita Monseñor Percy, jupax akhamata arst'akipuni. Miren, esas cositas que nos separamos para nosotros es lo que impide que alcancemos la verdadera paz y la verdadera felicidad. Entonces, queridos hermanos, el desafío de esta misa es seguir creciendo en ese amor al estilo del Señor, que, como ustedes lo saben muy bien, tiene tres características. ¿Ya? La primera es que es permanente. Por favor, ese es repetido muchas veces en esta catedral. Porque el amor humano, simplemente humano, que es bonito, que es hermoso, que es bello, todos de una u otra manera lo hemos experimentado, es pasajero, es efímero. Momentos, momentos nomás dura. Por ejemplo, el dinero, ese amor apoya. Qué feliz me siento ahora que tengo platita, ¿no? Pero ¿y cuando ya no hay la platita? Y ese amor siempre es externo. Entonces, queridos hermanos, nuestro amor, este amor que Jesús nos habla en el Antiguo Testamento, en el Nuevo Testamento, en todas sus traducciones, es permanente, porque no es de nosotros, es el amor del Espíritu Santo en nosotros. Ahí está la clave. No es que nosotros amamos, no es que yo, Percy, ame, no es que yo, Carlos, ame, no es que yo, Francisco, ame, no. Es el Espíritu Santo que está en mí, el que ama. Porque yo no puedo, no podría, no se podría. Yo voy a amar permanentemente, no. Nos conocemos. Es como yo voy a ser un esposo fiel. Yo he de ser una esposa. ¿Para qué nos vamos a hacer promesas? No es posible. Queridos hermanos, somos criaturas, somos limitados. Pero el Espíritu Santo que Jesús nos ha traído, ese garantiza de que ese amor ha de ser permanente. Sarakiwa ullart'añäni, Jesusasti juparuxa sänwa. Tatitu Diosamaruwa munäta, taqi chuymamampi, taqi almamampi, taqi amuyumampiraki. Akawa taqit sipana jach'a mandamientoxa. Payïri mandamientosti ukaru uñtatarakiwa. Jaqi masimarusti juma kipkarjama munaraki. Aka pä mandamiento arunakxaru utt'ayatawa, Moisesana yatichäwinakapasa, ukhamaraki profetanakana yatichäwinakapasa. Ukatapuniwa sixa, kunatixa aka kamachit aruxa wali suma wakicht'atawa. Jichhax jumatixa juma pachpa munasïtaxa, jaqi masimaruxa munätawa. Ukhamarakiwa jumaxa kunjamtixa munaskta, uka munasiñasti wali aski wakicht'atawa, nayraqataxa Diosaru munapxañanakasawa. Jichhaxa jiwasatixa Diosaru munt sañänixa, janiwa phuqhatpach munktanti, jan ukasti Diosawa jiwasanakaru munasipxistu, kunjamtixa akapacharuxa jiwasanakaruxa apanipxistuxa ukhampach jaqiru. Jiwasanakasti ukhamarakipï mayni jila kullakanakasaruxa yäqt'apxañanakasa, munasiña, uka munasiñasti chuymat mistsuñapawa sasina, akhamata Monseñor Percy juparu ist'asipkakiñäni. Criaturas somos limitados, pero el Espíritu Santo que Jesús nos ha traído, ese garantiza de que ese amor ha de ser permanente. La segunda cosita, queridos hermanos, es que también ustedes saben, pero quiero recordarlos, porque tenemos que crecer en ese amor, que esto no termina, ¿ah? He traído también la primera encíclica del Papa Benedicto XVI, Deus Caritas Est, Dios es amor, ¿no? Y dice el Papa Benedicto XVI, este nuestro crecimiento en el amor no termina. O sea, no, ya soy perfecto en el amor, no, ya está, ya no. No, él dice, no. Esto es de toda la vida hasta el encuentro definitivo con el Señor. Entonces es una obra permanente, ¿ya? La segunda cosita, queridos hermanos, es que este amor es totalmente desinteresado. Y ahí está la clave para disfrutarlo. Porque si tú lo das, en el momento que lo das, lo disfrutas, lo gozas, lo celebras. ¿Ah? En el momento que tú entregas ese amor. En cambio, el amor llamado humano, entre comillas, espera la gratitud, espera el reconocimiento, espera el pago, espera la correspondencia para que lo disfrutes. Si no, sufres. ¿Se dan cuenta? Cuando un papá, por ejemplo, le ha dado a un hijo todo su cariño, todo su amor, y no es retribuido, sufre este papá. En cambio, si lo das desde la perspectiva divina, en el momento que lo has entregado, lo has disfrutado y ahí ha terminado todo. Si te dice gracias, muy bien. Y si no te dice, mejor, porque vas a tener más chances de negociación con Dios para salvación eterna. Porque si aquí te pagan, ¿qué le vamos a cobrar al Señor? Ukhamata, jila kullakanaka, jichhaxa Monseñor Percy jupar ist'kasina, yaqha q'uchumpi jilata Roger chuymanakasa qhanart'ayañäni. Jesucristo Tatitusaru. Jupa sapakiwa qhispiyistani. Gloria, gloria, Dios Awkisaru. K'uchumaya jilata kullaka. Gloria, gloria, churatapa Dios Awkiru, Dios yuqaru, qullan ajayuru. Ukhamatwa jila kullakanaka sarant'askaraktan ukampisa Monseñor Percy sapxistuwa. Jiwasanakaxa ukham jaqikankañänxa, janiwa uka munasiñat mistsupxañanakasakit, jan ukaxa hay que permanecer siwa, jiwasanakaxa ukarjamawa sarapxañanakasa. Ukhamarakiwa kimsa arunak arst'askan mayaxa, ch'amanchasipxañanakasawa kunjamtixa uka munasiñaruxa siski ukaru. Ukat jichhaxa mayaxa munasiña, ukasti Diosankiwa. Diosatwa juti, uka munasiñaxa wiñayatakiwa. Janiw khitisa chhaqaykaspati. Tatitu Diosan munasiñapa, Jesucriston munasiñapaxa wiñayawa, jupampi chikachixaya, ukatxa jiwasanakar jaytapxisti, jiwasanakasti, aka jakawi tukt'ayañkamarakiw uka munasiñana sarnaqapxañanakasa, sasinwa arst'araki. Ukampisa jila kullakanak, jichhürunakanxa uka munasiñaxa jakawisanxa utjaskiti. Wali ch'amtayapxtanxa yaqhip pachaxa. Ukatapï saptanxa, jiwasanakan munasiñasaxa utjpana jupata mayisïwis tuqi. Ukatapï sixa Jesusana uka pä kamachi apthapitaxa mayaru tukutawa, ukataw uka munasiñaxa chuymasan utjañapa ukatsti taqinitaki. Ukhamarakiwa uñisirisarusa munasipxañanakasa. Ukampixa siwa, mä iyawsirinakkamaxa, mä misions lurapksna uka misión tuqinxa munasiñaw utjañaparaki. Maynit maynikama. Jaqikankañänxa utjiwa kunan walt'äwinakas janiw janitixa. Janchistanxaya ukampisa, jiwaspacha khä suma Awkisaru mayipxañäni sasinwa sapxarakista. Ukhamasti, jilat kullakanaka, Monseñor Percy juparux akhamata ist'asipkakiñäni. Aquí te pagan, ¿qué le vamos a cobrar al Señor? ¿Ya? Y finalmente, queridos hermanos, esta es la otra cosa fundamental del amor llamado divino, es que es nuestro boleto de entrada a la salvación eterna. El único criterio que Dios va a tomar en cuenta para que nosotros disfrutemos de la salvación ya en esta vida y después en la otra, es el amor. En la medida que nosotros hemos amado, nos hemos salvado. En la medida que nosotros hemos odiado, nos hemos condenado. Y finalmente, queridos hermanos, yo quiero darles un secretito que no falla. Esto ya es cosechita personal. Para saber si realmente ustedes están amando, tienen que sentir el amor de los otros. No falla. Si vos dices: "Ay, padrecito, yo los quiero a todos, pero a mí me odian", mal camino. Mal camino. Pero si tú notas que los otros te quieren, te aman, están cerca de ti, quieren estar contigo, buen camino. Tú estás amando. ¿Ya? Y si sientes que los otros no te hacen a un lado, te discriminan un poco, te desprecian, tú estás despreciando, tú estás peleando, no el otro. Es un amor en el espíritu. Ya mucha gente le echa la culpa al otro. No. La medida de tu amor es el amor que sientes de los otros hacia ti. Porque es fácil decir: "Yo amo a todos". Hay que preguntar si todos te aman. Y si todos sienten el amor que tú les das. Y con esto quiero terminar, queridos hermanos. Algunos somos medio chistositos, y el amor que sentimos a los otros, bien guardadito lo tenemos. Incluso a la esposa, incluso al esposo, al hermano, al hijo. Yo amo a mi madre. ¿Y por qué no se lo dices? ¿Y por qué no se nota? Ukhamatwa jila kullakanaka, suyt'awjata wakichäwinxa aruskipt'awaytan munasiñ tuqita kunjamatixa Tatitu Diosaxa jiwasaru pagistani, ukachax uk cobrañaniti sapxistaniya jila kullakanaka, jan ukasti jiwasanakawa Tatitur yuspagarapxañanakasa, jupampi mayacht'asipxañanakasataki. Ukhamata, jupax jiwasan jakañapataki taqi jan walt'äwinakat mistsuñataki. Jichhasti yatiyäwirakiw utjaraki, ukaraki yatiyañäni. Yatiyataskiwa khaysa parroquia Nuestra Señora de la Encarnación, Huarina, provincia Umasuyu. Uksaru yatiyatawa, qharürutakiwa yatiyatapxta jila kullakanaka, Padre Félix jupapuniwa yatiyapxaraktama. Qharüru misa wakicht'ataskiwa pachpa parroquia Huarina, uka templo tuqina, 9 alwa pacharuwa mayaxa wakicht'ata, ukatsti 10 alwa pacharuraki, ukxarusti 11 pacharuraki, jumanakaxa wakicht'asipxama jila kullakanaka, jichhürus jani misxatt'ayawayapkstana phuqhachinxaya, chasti sasin ukat qharüru utjaskaniwa, jumanakax misxatt'ayawayapxam, uka jiwir jila kullakanakata amtt'asisapuni, taqi chuyma amtt'asipxañäni, jupanakatakisa mayipxañäni, jupanakasti Dios Awkita mayinirakpana, jiwas familianakan jakawisana, askina sarantapxañanakasataki. Ukhamat jumanakampisa chikancht'asiwaytan, ist'apxatanakamatsti yuspagart'atapxtawa, askinaki aka urunakansa qamart'apxarakiñäni waliki.